Kami je. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa zidna min karamika ilman ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ureuëng syiek lôn banmandum, kaum mak, kaum ayah, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Izin Allah nibak malam nyang cukup mulia raya nyoe, geupeurumpok lom geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah akan tasambong kembali lanjutan pengajian geutanyoe, tentunya dalam bidang sembahyang. Langsung saja geutanyoe malam nyoe, far'un yundabu ta'jilus salati walau insya'an li awwali waqtiha, li khabari afdalul a'mal as-salah li awwali waqtiha. Sunat tapeuawai sembahyang meskipun itu sembahyang insya bak awai watée. Sunat tapeuawai sembahyang bak awai watée, meski sembahyang nyan adalah sembahyang insya. Karena na hadis Nabi, seugôt-gôt amal sembahyang li waqtiha, li awwali waqtiha, bak awai watée. Maka, memang al-waqtu ausa', waktu itu luas. Namun, meski watée sembahyang nyan luwah, taposisikan sembahyang geutanyoe bak awai watée nyan leubeh gôt dan na nilai leubeh. Bahkan teupeugah pat laén, watée sembahyang nyan na geubagi padum-padum boh model, padum-padum boh bagian, teumasok na nan watée, watée ikhtiari. Arti waktu ikhtiari, yaitu watée di mana bak watée nyan para malaikat geupeubuet ibadat. Maka seafdal-afdalnya tapeubuet ibadah sembahyang geutanyoe nyang keuh bak awai watée. Oh, tarumpok jak u meuseujid beurjamaah, ka leubeh lom utama. Oh, hana tarumpok beurjamaah, sembahyang bak awai watée, teutap itu nyang paleng utama. Satu. Namun andai kata tapeuteulat sembahyang geutanyoe eunteuk bak pertengahan waktu deungon harapan na jamaah, nyan pun gôt cit. Taseumbahyang sidroe di rumoh, taseumbahyang sidroe di meuseujid, bak awai watée hana jamaah. Tapi meunyoe tapreh eunteuk bak pertengahan watée na jamaah, nyan leubeh gôt. Kopi? Nah, meunyoe taseumbahyang berjamaah bak awai watée dua boh, awal waktu dan berjamaah. Namun na keujadian treuk meunyoe awai watée beugitu azan hana jamaah. Na jamaah treuk keudeh. Bak poh 10 umpama. Nyan pakriban? Leubeh gôt preh, leubeh gôt tapeuteulat seumbahyang deumi peuncapaian jamaah keutimbang taseumbahyang sidroe teuh bak awai watée. Jadi talu, awal waktu baik, namun jamaah jauh leubeh baik. Oke, kopi. Oke. Jadi meupilah masalah. Bèk eunteuk seumbahyang kon gôt bak awai watée. Nyoe. Meunyoe sama-sama hana jamaah. Taseumbahyang sidroe teuh di rumoh bak awai watée ngon taseumbahyang sidroe teuh eunteuk teungoh malam. Nyang tagöt. Göt awai watèe. Tapi taseumbahyang sidroe teuh. Sidroe teuh seumbahyang di rumoh awai watèe. Tapi eunteuk teungoh malam, na jamaah nyan göt keudéh. Ka. Meskipun kureueng göt pandangan taseumbahyang teulat watèe, tapi karena mencapai ingin mengejar jamaah, tetap lebih aula. Dengan catatan, ma lam yadhiqul waqt, seulama hana seumpit waktu. Seulama tarumpok untuk seumbahyang nyan. Tapi meunyoe ka meuteulat-teulat ngon watèe teubiet nyan ka gura sie. Ha, nyan kupreh jamaah, kupreh jamaah. Karab lheueh sahô. Ka sahô ka poh 4 malam, gohlom rumpok seumbahyang, preh-preh jamaah. Nyan hana göt dilée. Jadi nyang standar mantong. Ka lanjut. Wal jama'atul qalilatu aula. Awalal waqti afdalun min kasiratil akhiril waqti. Seumbahyang berjamaah, jamaah nyang niet. Tapi bak awai watèe leubeh göt daripada jamaah nyang le bak akhé watèe. Alah, na jamaah dua droe lam meuseujid umpama. Adapun bi imum sidroe, makmum dua droe. Awai watèe nyan leubeh göt keutimbang eunteuk poh 10 malam, poh 12 malam, saboh meuseujid. Nyan ka meusapat jamaah sambil jamaah saban. Awal waktu jamaah, pertengahan waktu jamaah. Awal waktu sedikit, pertengahan waktu banyak, nyan soe göt? Göt awai. Pakon? Santeun deurajat. Hana gak ngieng le niet sinan, asai ka jamaah, ka jeuet. Ya, lanjut lom. Ya. Wa yu'akhiru muhrimu salatal isya wujuban. Geupeuteulat oleh ureuëng nyang ihram seumbahyang isya. Wajéb geupeuteulat. Kareuna takot han meurumpok wukuf di Arafah. Jeuet teulat seumbahyang isya di ureuëng nyan. Nyoe geuseumbahyang di teumpat han meurumpok makdam lail idéh di tanoh Arafah. Maka hana geuseumbahyang isya inan di gobnyan bak teumpat nyan, watée tamong watée, demi keujar waktu beutrok bak padang Arafah jeuem seukian umpama. Nyan wajéb. Wajéb geupeuteulat. Beugeujak keudéh ilée. Nyan bak surah ureuëng jameun kareuna teulambat transportasi. Tapi meunyoe geutanyoe uroe nyoe, sigohlom mugreb, ka na idéh peurusan teulat. Ka meunan? Ha, jadi bék taba ata uroe nyoe ngon jameun. Dan bék tapeusaban jameun ngon uroe nyoe. Jameun bak geujak. Dut, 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 keudéh geujak aju keudéh. Uroe nyoe, bunoe poh 4, ka trok lam padang Arafah umpama. Uroe 9 Zulhijjah uroe nyan, sigohlom malam jih ka na keunan u padang Arafah. Hana lé urusan masalah nyoe. Ka lanjut. Wa yu'akhiru aidan wujuban man ra'a nahwa ghariqin au asirin au lau anqadahu kharjal waktu. Dan lom wajéb tapeuteulat seumbahyang geutanyoe, nyan ni pike göt seumbahyang awai watée, gohlom tée mandum. Wajéb tapeuteulat seumbahyang geutanyoe, wajéb. Apabila tapeusaneut ureuëng buhuek, tatulông ureuëng tutong, tapeuglah ureuëng musibah. Oh, hampa seumbahyang lam awai watée, wajéb peuteulat. Man seumbahyang göt-göt awai watée, göt, deungon peurjalanan keuhidupan mulus. Tapi na aneuk manyak buhuek, meunyoe biet geutanyoe taseumbahyang laju, jadeh meuninggai. Geupeugah pat laén kon meu aneuk manyak buhuek, binatang. Binatang buhuek meunyoe biet tapeupreh kadang lheueh seumbahyang geutanyoe maté, nyan wajéb tapeuteulat seumbahyang geutanyoe deumi peubla nyan. Ka? Meunyoe biet, nyan teuk bah lôn peuglah watée lheueh seumbahyang. Meuskipun teubiet watée. Keunan keujadian sering geupeugah-peugah, ureuëng nyoe pi geupeugah. Sidroe ureuëng teupat waktu geuseumbayang dan sang-sang meunyeusal geuh meunyoe hana seumbayang watée, lam watée. Rupanya profesi gobnyan sebagai tabib ataupun dokto beudah. Lheueh geuplah gob mandum, ka siap meudiazan. Nyan peue geuseumbayang ilée, peue geupeusaneut nyoe ilée. Ureuëng sikan taho pruet ka u luwa. Ataupun bayi melahirkan. Nyan ho, nyan kon hal logis. Gak seumbayang ilée. Teutap peusaneut darurat nyoe ilée. Meunan keu kehidupan. Man na keujadian agoe geupeuteulat seumbahyang deumi hadir makanan? Meunyoe makanan ka na ikeue dan geutanyoe memang beutôi deuk, geuyue peuteulat seumbahyang, geuyue seuleusaikan makanan. Tapi meunyoe deuk hana makanan ikeue, geuyue seumbahyang ilée. Deuk ikôb deuk, makanan hana meupat, seumbahyang ka trok watée nyan toh ilée. Seumbahyang ilée. Tapi meunyoe makanan ka na ikeue, contoh nyang leubeh mudah, buka puasa, kan na? Buka puasa. Nyan jieb ie putéh dua neuk, keurma dua neuk, ék teunang jiwa. Makanan cukup brat bée meulai bunoe ka, ék teunang lam seumbahyang han, peusaneut nyoe ilée. Maka teulat seumbahyang kon bak watée, bah peuteulat keudeh. Nyan huköm. Teuma pandangan gurah that lagoe teungku nyan, keunan keuh? Nyan beda pakoe that, nyan pokok jih selera ka selesai. Ha, han salah nyan. Karena adak seumbahyang that ingat, ya, mantong meuteulat lheueh. Meumet-met. Cicipi nyan ilée ala kadar. Karena itu kan terlena gitu kan bak penasaran. Apalagi warna-warni makanan. Rasa ilée, oh, warna sagai bereh, rasa hana bereh. Ha, keunan itu? Ka glah jiwa tu. Jadi, han salah ureuëng geupajoh makanan ilée inan, hai ka hana geupeuhabéh mandum, pokok jih, ka geurasa. Meukroh seumbahyang teungoh deuk, makanan ka na ikeue. Han meukroh meunyoe hana ikeue. Deuk ikôb deuk ka. Seumbahyang ka trok. Makanan bak warong gob, peue urusan nyoe? Nyoe bèk salah muphom nyoe. Meuh geuseumbahyang ilée, kon geuyue pajoh bu ilée. Nyan pajoh bu meunyoe ka na ikeue. Meunyoe hana ikeue, hana geuyue pajoh. Geuseumbahyang. Ka jeulaih. Ka keumbali bak tabunoe ilée. Beurarti sidroe ureuëng geukalon ureuëng ka reubah honda lam parék, parék nyan bak binéh meuseujid, ka lheueh geutuwö seumbahyang, gak seumbahyang ilée. Nyan kon saleh bangai. Huh? Geupike lé nyan huköm ngon Allah ilée kon, hanjeuet. Kon ngon Allah ilée bak umat manusia, ngon Allah na watée siat treuk. Tapi nyoe, teulat tapeuteungoh jadi buhuk. Maka bak saboh uroe, ha, cerita bacut. Bak watée Nabi Musa alaihissalam berkalam-kalam dengan Allah, berbicara dengan Allah. Neutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Rabb, kasiran ma amaltu min ibadi." Le that-that amal ibadah nyang ka lôn peubuet. Na seumbahyang, na puasa, na jakeuet, bahkan na haji. Le ka lôn peubuet. Nyang ingin lôn teupeue, ya Allah, na ibadat nyang ka lôn peubuet nyang seunang Droeneuh? Nyang ubena nyang ka lôn peubuet nyang seunang até Droeneuh, na, ya Allah? Adapun toh, ka geuleueng meunyoe basa geutanyoe, nyang ka tahempar. Ibadat ka tahempar, tatunyok, tatanyong, wah, nyoe ubena nyoe nyang seunang toh, nyang galak nyoe saboh. Saban lagée ureuëng inong geupuwoe bajée keu linto barô. Kana linto barô beu-o jak u keudè, paih uroe mameugang geujak aju gobnyan u keudè. Geupuwoe aju bajée, geubloe saboh, geupuwoe nam. Pakon geupuwoe nam, geukheun bak ureuëng meukat, "Nyoe lôn puwoe ilée beuh." Kadang toh nyang lôt, toh nyang galak warna ayah neumiet. Kon sering lagée nyan? Sering. Paih geupuwoe ayah neubeudôh ilée, ban geuleueng bajée nyan nam macam. Toh nyang galak neuh, meusaboh hana galak geujaweueb. Ka jago gura, memang nyoe kadang hana galak geuh. Allah Taala pun demikian keu Nabi Musa. Watée neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, toh nyang galak Droeneuh di antara seukian banyak ibadat nyang ka lôn peubuet?" Maka neujaweueb lé Allah, "Keu meuah Musa. Keu meuah, meusaboh hana seunang keu lom keuh." "Ya Allah, seumbahyang cukôp ikhlaih." "Alah ikhlaih that pih hana seunang keuh. Lôn puasa cukôp khusyuk, cukôp teunang, cukôp saba lôn hadapi ibadah puasa, ya Allah, pakon hana tueng, hana seunang keu lôn saboh lom. Ubena ibadat nyang ka peubuet meusaboh hana yum lam lôn lom." Pakon lagée nyan? Karena hana keu lôn. Salatukum lakum, salatmu untukmu. Saumukum lakum, puasamu untukmu. Meunyoe dumpeue keu kah, peue urusan seunang lôn? Hah? Hai seumbahyang nyang geutanyoe peubuet keu droe teuh. Puasa nyang geutanyoe peubuet keu droe teuh. Peue urosan Allah seunang. Maka bèk na anggapan geutanyoe uroe nyoe, nyoe tajak ibadat beuramé malam nyoe. Meusaboh meugampông Batang Bayu sekitarnya Aceh Utara taibadat mandum lam meuseujid malam nyoe. Tapeuseunang Allah. Nyan hana peue na, apa, asumsi demikian hana peue na. Karena Allah hana berubah. Taibadah geutanyoe han berubah status Allah, tamaksiet meusaboh donya Allah pun hana berubah. Jadi hana efek ngon ibadat tanyoe. Karena ibadat geutanyoe saking le geutanyoe, saking hana taibadat keudroe cit. Lagèe-lagèe menyesal, setelah sedih Nabi Musa watèe le geudayong nyan. Namun dalam kesedihan tersebut balik bertanya, "Ya Rabb, ka jeuet cit ubena nyang ka lôn peubuet gohlom na nyang seunang Droeneuh. Kadang cit na nyang gohlom lôn peubuet, peue teuma, ya Allah? Peue teuma amal ibadat nyang gohlom lôn peubuet kiranya tapi Droeneuh seunang?" Nyang seunang Allah peue teuma? Nyang meunan. Maka geujaweueb lé Allah, "Ah, meunyoe ka katanyong, lôn peugah, Musa." Nyang keu nyan, "Ya Allah, peue teuma ibadat nyang seunang Droeneuh?" Geujaweueb lé Allah, "Ketahuilah, wahai Musa, di antara sekian banyaknya amal ibadah yang paling lôn senangi dan paling lôn sukai adalah idkhal surur fi qulubin nas, peutamong keubahgiaan dalam hati hamba lôn." Nyang keu nyan nyang seunang lôn. Peutamong keuseunangan, peubahgia hamba lôn, nyan nyang paleng seunang lôn. Nyang keu lôn nyan. Meunyoe seumbahyang keudroe, puasa keudroe, tapi di saat ka peuseunang hamba lôn, nyan lôn ka. Hadih nyang laén takoh nyoe, lôn di peungat laén nyoe ka tuwoe. Na hadih nyang laén, "Ya ibadi, ana maridun." Wahai hamba lôn, lôn sakét. "Falima lam ta'udni, mengapa engkau tidak menziarahiku, menjengukku?" Lôn sakét, pakon han ka jeungeut? Nyan ban kheun Allah. Geujaweueb lé hamba nyoe, "Ya Rabb, Anta Rabbul Alamin, Engkau Maha Po segala alam, Maha segala-gala, kok sakét?" Ilée teuh lagée nyan cit tatanyong ka. "Lôn sakét, wahai hamba lôn, pakon han ka jeungeut siat?" Kan saking peunasaran hamba nyoe geutanyong, "Ya Rabb, Droeneuh Maha Kaya, Maha Peurkasa, Maha Segala, kok sakét?" Peue geujaweueb lé Allah? "Di saat engkau menziarahi hamba-Ku yang sakit, Aku bersama orang sakit." Nyan kalau ujong. Pat Allah? Sajan ureuëng sakét. Gohlom na lam hadis, "Di saat kita menziarahi Ka'bah, Aku bersama Ka'bah," han hadis. Memang mulia Ka'bah. Uroe nyoe beubondong-bondong antri sampoe 40 thon demi jak u Ka'bah. Ingat, hana hadis Allah geupeugah di sekitaran Ka'bah. Tapi Allah neupeugah keu droeneuh, "Lôn na beusama ureuëng sakét." Jeulaih, ikopi cerita? Ha, keumbali bak ata bunoe ilée. Keumbali bak ata bunoe jih. Beurarti meurumpok ngon Allah, meurumpok ngon ureuëng musibah lam lueng bunoe, tunda ilée meurumpok ngon Allah, seuleusaikan peukateuen peukara manusia. Jeulaih? Ka, lanjut cerita bacut treuk. Buet nyang paleng geuseunang lé Allah adalah peuseunang até hamba Allah. Seubaliknya, buet nyang paleng geubeungéh lé Allah peusakét até hamba Allah. Dalam beuntuk apapun, nyang peusakét até hamba Allah, nyan keuh nyan nyang paleng geubeungéh lé Allah. "Inni haramtu zulman. Haramtu li nafsi zulman." Lôn peuhareuem ateueh diri lôn keuzaliman. "Wa haramtu alaikum," dan lôn juga lôn peuhareuem keuzaliman atas kalian semua, kata Allah. Berarti keuzaliman nyoe paleng geubeungéh lé Allah. Bak droe geuh mantong hareuem na atra nyan. Teukeudi na bak geutanyoe, leubeh lom hareuem. Hanjeuet peusakét até sesama. Beungéh that Allah peusakét até sesama. Ka, contoh nyang paleng ubit. Contoh nyang paleng ubit uroe nyoe. Nyang teujadi mungken agak, meunyoe bahasa nyoe peue? Tabu. Lagée peue nyan lah. Tapi nyan keuzaliman. Toh contoh. Ka musém blang inoe? Ka jak u blang? Ka. Nyoe blang geutanyoe. Siuroe siteungoh tapeugöt ateueng ngon cukôp rapi, tabalot cukôp lagak. Barô dua uroe. Ijak gob igilho ateueng geutanyoe, na meuri mangat até teuh? Mangat? Hana. Pakri keuh beuhe tagilho ateueng gob, meunyoe nyoe lagée nyoe peurasaan tanyoe? Nyoe keuh peusakét até gob. Ingat, paleng beungéh Allah nyoe keu gilho ateueng nyoe. Ikopi? Jadi bék tapike lé geutanyoe, na ureuëng peukeupeue gilho hana po. Nyoe bahasa gura-gura. Pakon gilho deueng nyoe hana po. Neupike lé droeneuh po nyoe po ureuëng po blang kon. Hana peue, hana geu. Neupike lé droeneuh sigoe treuk Allah Taala cuma di meuseujid na, lam blang pun hana. Nyang fokus ibadat lam meuseujid nyan sekuler. Nyan ureuëng hana sép antena. Nyang meuratéb cuma lam meuseujid, nyang meuratéb ateueh meunasah, nyang meuratéb cuma dikeue Ka'bah, nyan ureuëng stres. Peue makna? Fokus ibadat, geuingat Allah cuma sinan. Nyan teubatas that udeb gobnyan, mengkondisionalkan kehidupan gobnyan. Tidak. Beribadah kepada Allah di mana pun kita berada, karena Allah ada di mana-mana. Nggak? Nah, ureuëng keu meuratéb cuma lam meuseujid, habéh lam meuseujid, selesai, singoh geujak lom. Karena zikir nyang hakikat, peue makna zikir? Ingat keu Allah, zikir nyang ubé buet, pat mantong geutanyoe beurada asai teuingat nyan keu huköm Allah, nyan keuh nyan zikir. Nyoe pak gilho ateueh gob. Na keujadian sahabat taeu. Ikheun lé po, pane aneuk leumo jak mama nyang tigo. Jak ateueh malée geupeugöt. Maka tapeunyum keudroe teuh, nyoe meunyoe ateueng geutanyoe gilho lagée nyan. Ka meunan, kuto meulabô dari rumoh ka sat reuncana. Jak u blang, masa bék meulabô? Maka kiban cit nyan, jak aju. Nyang habéh gura kon nyan ureuëng seumula. Geupike kon blang geuinan. Geujak aju pup-pup geugilho ban buet ju keudroe, geumeuhak peue meudaleh teuma kon blang keunoe sinan, blang gob. Kon nyan? Nyan leubeh parah lom cit. Asai nyang menyakiti gob, ingat. Nyoe nyang paleng beungéh Allah. Ilôn sering lôn peugah papa laén, nyan cuntoh saboh, ateueh jalan saboh treuk. Pat ateueh jalan, di ureuëng inong watée geuba honda, geupudeb honda, nyan hana geu-eu ho lampu. Pakiban phon geukubah lé ayah aneuk miet, manyang ka lagée manyang, gung, geugaih sampoe trok bak tujuan mantong lampu manyang. Di ureuëng ikeue nyan geusé-geusé bak jak. Na meuganggu ureuëng ikeue tanyoe? Meuganggu. Jeuet ijak, hai jeuet ijak, boh ijak kai kleb-kleb. Ingat, singoh uroe dudoe tanggong jaweueb nyang meuganggu gob. Keuzaliman. Jeulaih? Naik kopi lé. Jadi bék tapike rayeuk-rayeuk that. Sidroe ureuëng geuceumeucue. Oh, ceumeucue ya roh lah nyan. Sidroe ureuëng hana geupuasa, nyan ngon soe masalah? Ngon Allah kan? Sidroe ureuëng hana geuseumpayang, ngon soe masalah? Ngon Allah hana urusan. Tapi di saat keuzaliman nyoe geutanyoe meuhubungan deungon manusia, ha, maka jaga. Dum seumbahyang bunoe jeuet geutunda demi menyelamatkan nyawöng manusia, apalagi hal nyang laén, berarti geuyue jaga deungon seuutuhnya. Kiban ureuëng inong naik kopi ka lagée nyan. Ata nyang gilho teuh ureuëng inong. Hai, pakon geugilho, kana ka lheueh geujak lé ureuëng agam sigoe rôn. Kayém ceurita musém blang, nyang hana jak u blang, hana teu'oh ateueng nyan. Belum lagi taceurita teuntang manok iték nyang na iték bak teutangga. Prak itu ék, kiban peurasaan traih geutanyoe siat darah. Sama, berarti sama deungon traih gob. Maka kon ka pernah lôn peugah watée pertemuan terakhir sinoe. Manusia itu bukan di saat merasakan sakit. Watée taceupet sakét, nyan kon tanda manusia sinan. Adak manok taceupet, sakét. Bu lam uteuen taceupet, sakét. Berarti tanda sakét kon tanda manusia. Pat cit tanda manusia? Mampu dan bisa merasakan sakit orang lain. Seulama mantong tarasakan sakét droe teuh, nyan geutanyoe mantong tanda udeb. Tanda makhluk hidup. Tapi di saat sanggup merasakan sakit orang lain, itu baru namanya manusia. Cukôp pi? Kiban salah peue beutôi? Meunyoe cuma sekedar sakét, oh sakét. Oh, lôn manusia nyang sakét ku. Gohlom. Sabab manok pih sakét cit. Monyét lam uteuen. Meuleumo teungoh idong tacok batée, iplueng pakot, iteupeue. Sakét. Tapi pat beda leumo ngon geutanyoe, geutanyoe tatu'oh sakét ngon ijih. Nyang keu nyan. Tapi meunyoe na geutanyoe hana tatu'oh sakét ngon, berarti geutanyoe hana beda ngon jih. Ikopi cerita. Ya, maka usahakan lam udeb, bék cuma sakét droe teuh, tapeunyum cit pakri sakét gob. Contoh bak ureueng inong. Di saat lakoe gobnyan iganggu lé gob. Sakét, bék ganggu lakoe gob. Apa, karma tidak seindah kurma. Ya kan? Karma tidak semanis kurma. Meunyoe kurma manis, karma pahit. Maka meunyoe uroe nyoe tapeukaru linto barô gob, singoh mudah-mudahan geutanyoe jipeukaru lé linto, geutanyoe tapeukaru linto barô gob. Kiban keuh nyan? Meunyoe uroe nyoe tapeukaru linto barô gob, singoh linto barô gob jipeukaru geutanyoe. Meunan nyang beutôi. Ka jeulaih kan? Maka jiteubietlah kalimat uroe nyoe sifat até ngon até. Nyan barô manusia. Meunyoe sakét, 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 nyan kon manusia nyan, gohlom tanda manusia. Cuma seukeudar tanda makhluk hidup. Di saat mampu dan bisa tarasakan sakét gob nyan, sakét cit gob nyan. Lagée nyan tamutang han tabayeue, sakét cit gob nyan, ka manusia berarti. Nyan keuh nyan hakikat manusia. Sehingga kon na neukalon aneuk manyak BBO ijak u meuseujid. Igrôp-grôp, hai nyan nyoe kira ureuëng. Na neukalon. Itu ék barang kapat, nyan nyoe ureuëng teuma nyan. Na meulhong ngon nyan nyoe ureuëng, na kalimat? Na takheun kalimat, nyan nyoe ureuëng teuma. Berarti aneuk manyak di bawah umur nyoe hana kira ureuëng lom, kan? Ék na cit barô kira ureuëng, oh, teuh ka dewasa. Peue makna ka dewasa? Sanggup merasakan sakit orang lain. Nyan ka ureuëng. Meunoe kon gohlom ureuëng. Hi sakai ureuëng. Ya kan? Nyan ijak aneuk manyak grung, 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 grung. Hai aneuk manyak hai. Pakon lagée nyan? Ijak lé ureuëng, nyan nyoe ureuëng tu. Sering sang tapakai bahasa nyoe. Hai aneuk manyak igrôp-grôp nyang lagée nyan. Tapi meunyoe ureuëng ka rayeuk ka mungken lé. Pakon nyan han jeuet tapeusalah? Nyoe ureuëng teuma nyan. Gobnyan jawaban jih. Pakon? Berarti nyang ubeuet nyan gohlom geukira ureuëng. Pane ék jih geukira ureuëng? Na ureuëng karab meuninggai tapi gohlom kira ureuëng cit na. Karab meuninggai gohlom jeuet keu ureuëng. Pakon? Gohlom geutuoh sakét gob. Jeulaih, eh? Nyan teuh dumpeue meurumpok nyoe. Sesuai dengan topik pengajian tanyoe, tasawuf, tauhid, fiqah. Nyoe tasawuf. Menjaga diri. Hamba tajaga diri supaya bék korban gob, dan di gob pun jaga diri bék korban geutanyoe. Ingat, buet nyang paleng geubeungéh lé Allah, peusakét até gob. Buet nyang paleng geuseunang lé Allah, peuseunang até gob. Jeulaih? Buka bék panyang that. Nyan ék nan na nyang muskil ataupun na nyang ingin, ya, tapanyang laju untuk tuwoe nyang kana. Taduek peulamin. Taduek peulamin ikeue linto barô gob. Oh, tak sembayang. Teulat sembayang. Sidroe ureuëng geuduek peulamin sehingga leuhô hana meupat, asa hana meurumpok. Kiban cara? Desya geuh, hana urusan nyan. Ya? Teulat jeuet nyang bék u luwa. Teulat jeuet nyang bék u luwa. Hai toh dum teulat, poh 3, mantong lam watée. Nyang keuh jeuet kadang-kadang geutanyoe pi gura peumahaman. Seumbahyang leuhô beupoh 2, lewat poh 2 ka abéh watée, nyan salah. Seumbahyang leuhô abéh watée leuhô, watée itamong asar. Maka na ureuëng uroe nyoe poh teungoh 3 hana seumbahyang lé, pakon? Ka teulat. Hana geuteupeue maken poh 4 wajéb seumbahyang. Poh 4 ka iazan leuhô, ka iazan asa, seumbahyang leuhô na wajéb? Wajéb cit. Ka itamong lam kada, walaupun hana taceukot kada. Jeulaih? Ara kon ka lheueh tapeugah inoe. Kada kheun kada hana wajéb. Saja lôn seumbahyang leuhô peuet rakaat, peureulée ateueh lôn kada. Kareuna Allah Taala, nyan kheun kada hana wajéb. Meunyoe takheun jeuet, hana takheun jeuet cit. Hana wajéb kheun kada. Maka soe mantong sibarang kasoe beudôh beungoh geupoh 10, poh 8, nyan bék jak tanyong mantong watée suboh, hana payah tanyong, seumbahyang laju. Pakriban seumbahyang, saja lôn seumbahyang suboh dua rakaat, Allahu Akbar laju. Teuma hana takheun kada, hana payah kheun kada. Tunai hana payah kheun tunai, kada hana payah kheun kada. Seumbahyang laju, saja lôn seumbahyang suboh dua rakaat, poh 9. Bék na kheun saja lôn seumbahyang suboh poh 9. Jeuem ka poh 9, tapi bék ceukot poh 9, hana payah. Jeulaih? Beurangkapeue poh seumbahyang wajéb. Cuman desya geutanyoe, inoe leutak jih. Meunyoe seungaja tapeuteubiet seumbahyang luwa watée, desya. Meunyoe hana seungaja tapeuteubiet, hana desya. Tapi sama-sama jih nyan dua wajéb kada. Nyang keuh nyan kada. Sidroe ureuëng seungaja geupeuteubiet seumbahyang luwa watée, na wajéb kada? Wajéb. Na sidroe ureuëng teuk hana seungaja, teungeut geuh. Geuéh poh 2, jaga poh 7. Poh 2 leuhô, jaga poh 7 iazan maghrib. Nyan seumbahyang asa kon ka lewat. Na wajéb kada? Wajéb. Mapa beda dua geuh? Di ureuëng nyang teungeut hana desya. Di ureuëng nyang jaga desya. Nyan sagai beda. Nyang sama pat dua geuh, sama-sama wajéb kada. Ureuëng seungaja wajéb kada, ureuëng teungeut wajéb kada. Beda, teungeut hana desya, jaga berdosa. Nyan sagai beda. Nyang kada hana wajéb cukot. Jeuet. Toh ilée. Makanya, nyan toh ilée. Ta-eu. Asa nyan pakiban cara tinggai. Peue seungaja tinggai, peue geupeukho. Geupeukho. Peue seungaja, peue lam moto gob hai tem peudong. Hana seungaja. Meunyoe hana seungaja, berarti jeuet mugreb ilée. Tapi meunyoe seungaja geutinggai, wajéb asa ilée. Gohlom habéh siat nyan. Nyan bék peugah ngon kon, hana habéh. Hana habéh deungon seumbahyang asa peuet rakaat, mugreb lhée rakaat, habéh watée panyang watée mugreb. Jeulaih, keucuali tawoe dari Banda Aceh, insya mantong ka siteungoh 8, mugreb mantong ka siteungoh 8, nyan yo teuh habéh watée mugreb. Keulila watée. Meunyoe ban-ban diazan laju toh ilée seumbahyang. Kah? Meunyoe memang tinggai seumbahyang asa gadoh bunoe ngon putra lawét nyoe nyang main game lah mangat peugah. Main chip bak keudè, sehingga abéh watée asa hana tathée. Ya azan mugreb baru jaga teuh. Jaga bak chip nyan. Nyan pakiban teuma watée seumbahyang mugreb, han jeuet seumbahyang mugreb ilée, wajéb seumbahyang asa ilée. Pakon? Karena tinggai seumbahyang sengaja. Jeulaih? Berarti ureuëng seumbahyang berjamaah awai watée leubeh göt. Leubeh göt. Nyan berarti contohnya seumbahyang suboh. Tajak di masjid, taseumbahyang berjamaah awai watée leubeh göt. Takeudi muphom keunoe, tapeudong di rumoh jeumaah, berjamaah ngon keluarga. Awai watée, nyan tapiléh. Peue taseumbahyang di masjid sidroe, atau taseumbahyang berjamaah ngon keluarga. Eunteuk na lom pat laén, bék cerita i rumoh lé. Itanyoe na saboh lagée nyoe meusti syekh inoe. Meunyoe gobnyan geujak u meuseujid bak ramé ureuëng, cerita nyoe niet ureuëng pura-pura. Meunyoe gobnyan geujak u meuseujid bak teumpat nyang mulia meungejar ramé ureuëng, sunggoh hana jamaah bak nyang niet, nyan keuh syekh leubeh göt inoe ketimbang idéh. Kah? Keumbali di rumoh. Meunyoe memang gara-gara geutanyoe jak u meuseujid sampai hana jamaah di rumoh nyoe, maka geutanyoe leubeh göt di rumoh, jeulaih? Jadi kon bak teumpat ramé ka musti ka göt gohlom tée. Payah taposisikan droe pat nyoe. Meunyoe gara-gara geutanyoe jak hana ureuëng sinoe, nyan geutanyoe leubeh göt sinoe, keu ureuëng jih göt idéh. Maka hana mandum selera ureuëng cocok ngon selera geutanyoe, nyan taakui kan? Igob lagée gob, tanyoe lagée tanyoe. Meunan keuh huköm Tuhan. Alah Rasulullah kon lagée nyan cit. Trok sidroe peumuda jitanyong, "Ya Rasulullah, kiban keuhidupan lôn?" "Ah, gata nyang göt tapuasa. Puasa laju ibadat sabe-sabe. Bék meukawen, bék," kheun. Trok ureuëng laén lom, "I gata meukawen ju, peue preh-preh lom ka tuha tadi." Jadi meurumpok droe nyang bak keudai meudawa teuh. Kiban meunan Rasulullah geuyue puasa, kiban meunan geuyue meukawen, ha mungken. Nabi geutu'oh tanyoe, ha, ka meudawa. Padahai Nabi ka beutôi geubaca karakter ureuëng. Nyoe si meutuwah nyoe jangankan ibi bu keu gob, keurôi hana pat pajoh bu, jak meukawen. Ha, puasa gata. Di si meutuwah nyoe na pangkai. Maka hana geuyue puasa, geuyue meukawen. Kan geukalon ureuëng. Jadi na tinjauan, hana mandum lagée nyan huköm. Jeulaih. Jadi kesimpulan jih, tautamakan keluarga berjamaah itu maka jam. Beutôi. Nyoe. Asai deungon tajak geutanyoe hana jamaah tu. Ha, maka leubeh göt di sinan. Beutôi. Jeuet. Ha. Na sidroe linto barô, cit han seumayang beureukoh, dengki tamong rumoh tanyoe bari seumayang. Meunan. Apakah boleh keu imam? Meunan kan? Nyang likot kiban teumon nyan cit. Kadang nyang sama-sama hantom beureukoh, hana bubu ka jeuet. Ada kena kalimat, tidak boleh, tidak baik, kon tidak boleh. Tidak baik imam pasék, sedangkan makmum hana pasék. Hai toh pasék meninggalkan sembahyang cukup dari beureukoh. Ka nyan? Ha, dan iji sembahyang tok nyan sigoe, tai oh laén treuk. Kon ka tobat, sabab nyoe ka tobat hana meudaleh. Nyoe kon tobat, memang seumbahyang droe. Maka hana göt. Bahkan keunan meutuléh di syarat imum. Imam itu baru sempurna untuk makmumnya yang hana beungéh. Bah? Meunyoe seorang imam jeuet nyang beungéh makmum nyoe, han jeuet ikot ureuëng makmum nyang keunoe. Lôn pama jeuet keu imum, na di kalangan jamaah nyang beungéh keu lôn, nyan hana payah ikot tadi, hana pahala jamaah. Bah? Kiban lom? Sigoe-goe nyan cit ka payah beungéh meunyoe lagée nyoe keuadaan tanyoe. Meunyoe dum-dum geutanyoe lagée nyoe akai, dipeue han beungéh droe. Nyan geutanyoe payah ikot. Kon nyan wajéb ikot. Oke? Hana peue nyoe. Jeuet ikot, hana meudaleh. Nyang bék mah hantom seumayang. Peue taikot bak gobnyan hana seumayang. Kah, keumbali bak bunoe. Bunoe kana kalimat, toh ilée takada. Na sidroe ureuëng tinggai seumayang dua boh watée. Dua boh watée. Nyang saboh tinggai kareuna teungeut, nyang saboh tinggai kareuna main chip. Contoh, nyang tinggai seumayang leuhô bak geuéh. Bak geuéh. Geuéh mulai poh 12, jaga geuh poh 2. Kah? Poh 2. Ya? Oh, kon. Jaga geuéh poh 12, jaga geuh poh 4. Begitu poh 4, ka tamong watée asa. Watée jaga nyan kon gak seumayang leuhô. Geucok HP geumain chip. Maka tamong lah watée mugreb. Watée mugreb. Kah, watée seumayang mugreb nyan toh ilée kada. Seucara urutan, leuhô ilée, barô asa, barô mugreb. Tapi seucara dosa, soe awai. Meunyoe leuhô hana desya geuh. Hana desya bak tinggai seumayang. Kareuna geuéh poh 12 jaga poh 4, kon hana desya geuh leuhô. Meunyoe asa nyoe desya geuh, maka wajéb kada nyang berdosa ilée. Lheueh seumayang asa, barô seumayang leuhô, barô seumayang mugreb, nyang meunyoe seb watée ceurita bunoe. Maka meulingke-lingke lagée nyoe hana geukalon lé teurtib inan. Nyang geukalon teurtib meunyoe sama-sama tinggai, tinggai hana sengaja mandum. Mandum hana sengaja. Man lhée goe pemilu hana sengaja tinggai. Lhée goe pemilu ka tinggai seumayang. Nyan mandum sengaja. Nyan kiban cara cok aju beuteurtib. Man lhée goe pemilu geutinggai seumayang hana sengaja, nyan teurtib cit laju. Tapi meunyoe na lam ceulah-ceulah nyan na sengaja, na geupeugho, na sengaja, na geupeugho, saban peugho sengaja. Ha. Ka keuh payah piléh, toh nyang sengaja, toh nyang hana sengaja. Meunan peuraturan kada seumayang. Nyang kai kopi ureueng inong, deuh mantong ujeuen kan? Ha. Kiban, na laén lom biasa? Jeuet. Hai lhée goe pemilu ka, peue lalu lom? Nyo. Nyo. Nyang toh geukira kada, nyang toh geukira tunai. Mandua jeuet nyang hana ubu. Mandua ilôn. Cuma meunoe, nyang seumbahyang phon pasti keu atra po ilée, po waktu. Nyang seumbahyang keudua, nyang ilôn keu nyang kosong idéh. Moh? Awai watée toh nyang keunyan. Sabab nyan hana tatentukan toh kada, toh kon kada. Sama nyang mandum seumbahyang. Nyan toh nyang keu kada. Na ladôm ureueng meunoe susah mumang geuh hana geutho peulop. Nyoe ho lôn peulop, ya Allah, hana payah meudoa, ya Allah, ka lheueh lôn kada. Nyan hana kutu'oh lé peulop, neupeulop keudroe, ya Allah, hana payah kheun nyan. Itamong keudroe bak nyang kosong seumbahyang nyan. Asai kosong ilop keudroe. Otomatis, metik, metik. Teumasok ureueng seumbahyang iadah leuho keunan. Lheueh seumbahyang Jumat, seumbahyang leuho. Nyan leuho nyan hayo. Keu kada. Maka huköm iadah leuho keu geutanyoe ureueng agam, nyoe reutak geutanyoe uroe nyoe. Kon sunat. Wajéb. Pakon wajéb? Cukôp le lhèe goe pemilu bunoe ka? Iwoe, iwoe, iwoe keudroe laju. Ka empat. Laén lom. Ureueng inong na lom? Hana lé, ka. Ya hana tak. Itamong keudroe. Oh, nyan hôi lé bak kosong keudroe cit. Hana payah cit. Hana payah. Poh 8 beungoh. 8, 9, 10, 11, 12. Na seumayang? Kosong. Meutaseumbayang di nyoe, meusaboh hana taniet kada. Taseumbayang laju putaran, putaran harian. Nyang hôi woe, ho-ho nyang kosong. Hana payah nyoe neupeudrop, neupeulop, ya Allah, hôi, hana payah kheun, ilok keudroe. Jeulaih? Ya, oke. Tapi yang pasti ingat, sembahyang yang tinggai karena sengaja, nyan didahulukan di ateueh sembahyang yang tinggai hana sengaja. Wajéb kada nyan ilée. Nyang jih ndeuet daripada teumpat. Na dua boh, saboh sengaja tinggai, saboh hana sengaja. Nyan payah kada nyang sengaja ilée. Karena pakon? Tinggai sembahyang secara sengaja berdosa, maka selesaikan yang berdosa ilée. Nyang hana berdosa bah meunan lagée. Ka. Ka habéh. Kembali pada dasarnya bunoe. Berarti jangankan manusia musti taselamatkan lé geutanyoe, binatang pun meunyoe biet binatang nyang peureulée tapeuseulamat deungon double ngon seumbahyang, teutap geuyue peuseulamat jih ilée barô seumbahyang. Na ureuëng buhuk, na ureuëng karam, na ureuëng nyang peureulée tabantu, geubantu ilée. Bahkan kon cuma di luwa seumbahyang. Dalam seumbahyang pun, teungoh taseumbahyang leuhô. Seumbahyang leuhô peuet rakaat target phon. Tiba-tiba barô dua rakaat meuklik di aneuk manyak lagée klik keunong peue saré lam ayôn. Apa? Kri diklik dikeujot di pokok jih. Beda ngon klik aneuk miet jaga. Meunyoe aneuk miet jaga kon na mukadimah ilée. Ya kan? Na mukadimah. Nyoe hana mukadimah lagée meunan laju. Nyan meunyoe ureuëng inong geupeuseumpurna seumbahyang deungon seumpurna laju sampoe peuet rakaat, nyan ureuëng inong nyan kon saleh bangai. Koh seumbahyang nyan ilée. Koh ilée dua rakaat, jak bak insiden, bak peukara jih. Ngieng putra peusalah. Oh, ka damai, ka aman, barô gisa lom seumbahyang. Geutanyong lé gobnyan, padum boh rakaat treuk? Peuet cit. Bèk geupike tamah dua rakaat treuk ka seuleusai. Bunoe iwoe keu sunat. Ka ampah. Trok bak keunan jih. Jadi bèk sambong dua rakaat treuk, mungken ka lheueh. Nyang kon lagèe sambong moto. Ka ikopi. Ha, meunan cit geutanyoe. Kan na lôn peugah sabe. Dumpat i meuseujid na lôn peugah, i meuseujid jih na lôn peugah. Geutanyoe nyang na proyek, adèe pineue, adèe jagong, adèe beulah lam uroe. Uroe Jumaat. Saboh rakaat ka taseumbahyang Jumaat. Meunyoe keuneuk itôh ujeuen, parak teungku imum seumbahyang keudroe bagah-bagah, jak bak pineue tadèe. Embo? Seumbahyang Jumaat. Saboh rakaat ka taseumbahyang beurjamaah, parak teungku imum, ka lôn parak teungku imum ngon droeneuh. Ai, jagong lam ujeuen, hana payah kheun jagong. Beuh pineue lam uroe, hana payah kheun tadi. Pokok jih lôn ka lôn parak ngon teungku imum. Seumbahyang laju bagah-bagah. Tarukuk, tasujud, saleuem, beurangkat laju jak keudeh. Geuyue nyan. Lam seumbahyang geuyue jaga harta. Apalagi mantong i rumoh. Meukaleueng ngon ujeuen ngon aneuk pineue bunoe, jeuet hana tajak Jumaat, jeulaih. Kiban lom. Memang Jumaat sakral, lhèe goe hana tajak, munafék. Tapi double ngon boh drien, geuyue jaga boh drien. Gura ada peugah huköm kan? Dan sangkon. Inoe eungkôt tinggai panen, ié meumèt-mèt bak ulèe ateueng. Jumaat ka iazan, meunyoe tawoe takot ilimpah nyoe pakri, hana geuyue jak Jumaat, geuyue jaga eungkôt. Harta geuyue jaga. Maka nyan keuh bukti nyang bahwa lam Islam harta itu geuyue mita. Tapi bèk teulena deungon harta, keuwajiban bèk tuwoe. Ya kan? Galak geuba na harta geutanyoe. Jadi bukan berarti nyang ban double ngon hak Allah, tinggalkan hak kon nyan. Na ureueng panen boh drien. Meunyoe geujak Jumat, watée geujak, watée geuwoe, jangankan nyang rhot, ata-ata nyang teuh ipot. Nyan ho geujak jaga boh drien laju. Teuma watée jaga boh drien nyan peue teuma leuho seumayang. Bék gara-gara hana geujak Jumat, leuho-leuho hana payah. Deuh, ureueng inong mantong. Ha, sai deuh jeuet. Ya. Udhur jih. Nyan lagée nyoe. Ya, ya keuh, paih mulai beuet, ka itôh ujeuen. Nyang ureueng gohlom jak, na wajéb jak, hana wajéb. Jeuet seumayang luhô rumoh. Oh, geujak cit, beugitu trok meuseujid ka wajéb. Na sidroe ureueng sakét. Na sidroe ureueng sakét. Hana wajéb jak Jumat. Ka nyan? Na sidroe ureueng musafir. Ka geupiôh lam meuseujid, na wajéb Jumat, hana cit. Keuneuk, ureueng musafir trok meuseujid. Ureueng sakét trok meuseujid. Nyan kiban status Jumat. Ureueng musafir teutab hana wajéb, ureueng sakét wajéb. Pakon wajéb ureueng sakét? Meunyoe ureueng sakét i rumoh hana wajéb, meunyoe ka trok hana meudaleh lé ureueng sakét, ka trok ék geujak. Hai na sidroe ureueng sakét, han ék geujak u meuseujid. Tahu-tahu na bui pungo, bum, trok keunoe meuseujid. Ka trok meuseujid, na wajéb Jumat, wajéb. Man sakét geuh, meunyoe han ék geujak. Meunyoe han ék geujak, ka beutôi sakét. Meunyoe ka trok geujak, kon ka gadôh sakét. Adapun ureueng musafir, adak gobnyan ka na lam meuseujid, status gobnyan musafir. Hana gadôh kan? Meunyoe ureueng sakét bunoe hana gadôh, sifeuet sakét. Oh, ka gadôh, ka gadôh. Meunyoe ureueng musafir, beugitu trok meuseujid, mantong status musafir. Adapun ureueng sakét, meunyoe ka trok meuseujid, hana lé sakét. Pakon? Ka ék geujak. Kan ban? Ha, meunan. Peue ka jih nyoe? Lom, oh. Ka, laén beuna lom. Ka, nyoe gurée nyang maju. Tapi panyang meudong, takheun nyoe lé bacut. Takheun telah seumayang lom lé. Far'un yukrahun naumu ba'da dukhuli waqtis salati wa qabla fi'liha haitsu dhanna istiqada qabla dhaiqihi li adatin aw li iqadi ghairihi. Meukruh éh. Meukruh taéh disaát ka itamong watée seumbahyang, namun hana tapeubuet seumbahyang nyan. Watée seumbahyang ka itamong, hana tapeubuet ilée, taéh. Nyan meukruh. Ka? Meukruh. Meunyoe na lam anggapan jaga teundreuk. Umpama taéh poh 1. Poh 1 taéh, ikheun lé até, nyoe poh 2 lôn jaga andreuk. Ataupun poh 2 andreuk na ureuëng jak peugoe. Ataupun poh 2 na alarm andreuk. Nyan meukruh éh. Tapi meunyoe hana yakin dikeue jaga, hareuem éh. Embo? Na sidroe ureuëng beugitu itamong watée leuho, geuwoe blang. Paih trok rumoh ka iazan. Alah lôn éh ilée siat. Lam até geuh ndreuk poh 2, jaga. Na ma aneuk miet tukang peugoe, ataupun na alarm bak jaroe geuh, jaga. Nyan huköm éh meukruh. Tapi meunyoe alarm hana, ureuëng peugoe hana, nyan huköm éh hareuem. Nah, bék salah-salah. Ka. Nyan bak surah éh hana brat that teungeut. Tapi meunyoe ka brat that teungeut, nyan gura lom. Meunyoe teungeut cukôp brat ka, nyan adak na ureuëng peugoe ngon hana ureuëng peugoe, hana meukruh, hana hareuem. Teungeut that ka, meugeubleut hai. Tapi meunyoe geumain chip, jaga lom, nyan hana sit. Hana sit keunan. Memang nyoe teungeut. Ka bah? Jadi, nyang taposisikan droe teupat uroe nyoe. Oh, teungeut that. Yakin teuna ureuëng peugoe, hana lé éh jih lé. Oh, hana ureuëng peugoe, nyan bék éh, hareuem nibak éh nyan. Teumasok meutuléh lam nyoe. Lam kitab nyoe, nyoe. Sunat peugawa ureuëng teungeut untuk seumayang. Sunat peugawa ureuëng teungeut untuk seumbahyang. Barangkasoe keudeh. Beudôh, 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 beudôh untuk seumayang. Deungon catatan tayakin gobnyan na geuseumayang. Tapi meunyoe jeuet keu paké enteuk, nyan hana payah peugawa. Kon na lagée ma aneuk miet di rumoh. Sunat geupeugawa geutanyoe agam-agam untuk bang-bang ka jeuet beudôh, ka insya, ka leuhô, ka suboh, sunat. Tapi meunyoe memang jeuet keu paké watée geupeugawa, nyan hana payah peugawa ureuëng inong. Jeuet teuma jeuet, kareuna huköm tinggai seumbahyang, desya droe geuh hana meurusan ngon ureuëng inong. Hana payah peugawa, hana. Na linto barô cit mulai jeuet geuh hantom seumbahyang. Ka roh tameukawen lé geutanyoe ureuëng inong. Maka trok watée seumbahyang na sunat peugawa, hana sunat. Malahan hareuem peugawa meunyoe jeuet paké. Bah meunan keudeh. Mantong jih nyang sunat peugawa, bila yakin di ureuëng nyan seuring seumbahyang. Nyan peugawa aju lampu. Ka. Teumasok lom sunat tapeugawa ureuëng agam nyang geuéh jrueb. Nyang geuéh teurlungkup sunat peugawa. Ureuëng inong nyang éh mata u langét sunat peugawa. Nyan Quran kalon. Kareuna éh teurlungkup adalah éh nyang geubeunci lé Allah keu ureuëng agam. Éh teurlintang, éh nyang geubeunci lé Allah untuk ureuëng inong. Maka sayangi saudara kita, bék sampai geubeunci lé Allah. Yalah. Han geubi, han geubi éh meugom. Ureuëng agam han geubi éh meugom, kareuna nyan éh nyang geubeunci lé Allah. Ureuëng inong han geubi éh tileueng, kareuna nyan han geubi éh beungéh Allah. Jeulaih? Malée deuh mantong. Bék hék lôn peugah hana deuh. Bak saboh uroe, nyan takoh, takoh ilée nyoe. Bak saboh uroe, lôn jak ziarah Habib. Habib di Simpang Ulin. Ziarah pertama. Ramé rombongan dan lôn nyang laén bulée, laén awaknyan saboh keulompok. Ilôn lôn lôb ilôn kawan nyan. Dipreh lah Habib cukup treb. Treb preh Habib, hana geuteubiet-teubiet lam ruang droe geuh. Tiba-tiba geuteubiet, ilôn paih lôn duek nyoe keurusi, ié keurusi Habib. Duek treuk. Teungoh geupeugah seujarah ceurita, ilôn lôn peugah jaroe meunoe. Meunoe, meunoe lah. Kon sering tapeugah meunoe? Meunoe lah, sering. Taduek ngon jaroe meunoe nyan. Asai duek bak keudè kupi lagèe nyoe. Lôn pike hana geu-eu, hai sampéng meunoe, haba leubeh keurusi keudeh. Geukheun geucukèh bak bahô. Geutanyoe ureueng Islam hanjeuet peugöt jaroe meunoe. Hanjeuet. Kareuna nyoe buet Yahudi. Geutanyoe nyoe keu lagèe nyoe. Meunoe geupeugöt. Oh, duek lagèe nyoe. Han geubi tasybik. Tasybik. Peugöt jeureujak. Ah, meunan. Ka. Lheueh geupeugah nyan, ka kheueh lôn peugah bak ureueng nyoe. Lôn kheun lom bak Abu, bak Habib. Ah, Habib, i kamoe hantom meudeungoe nyoe barokon. Na idin lôn peugah keu ureueng laén lom. Cit nyoe keuh nyoe tujuan lôn peugah, man lôn peugah keu ureueng laén lom. Hanjeuet lagèe nyoe. Ka, seuleusai peukara, Habib pun meuninggai masa nyan. Sekitar 4 buleuen lheueh meuninggai Habib, lôn seumeubeuet bak saboh teumpat. Meutuléh dalam kitab. Nyang barô meuteumé. Wat sunat geutanyoe tanyilét-nyilét watèe tueng seumayang. Watèe tueng seumayang sunat. Maka dibolehkan, ya, tasbik. Khusus bak tueng seumayang. Leubeh bak nyoe meukruh, dosa teuh. Nyan barô meuteumé atra Habib peugah. Geutuléh di inan, beurati tasbik nyang lagèe nyoe adalah peukateuen ureueng Yahudi. Na tom neukalon bak filem Wong Fei Ho? Wong Fei Ho. Filem Cina. Ha. Ampôn, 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 ya. Ya kan? Singoh uroe nyoe watèe atra awaknyan. Geutanyoe hana lagèe nyan meunoe. Nyang meunoe atra awaknyan. Maka han geubi tasbik nyan bak geutanyoe. Peurtama geupeugah lé Habib, 4 buleuen lheueh geupeugah barô meurumpok, lôn peucocok surah kai kopi. Maka hana göt. Meutheun sigala urusan. Geutanyoe, nyan. Kon meunoe. Jeulaih? Sering ya, duek teungoh, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," geutanyoe ka meunan. Hanjeuet. Han geubi. Habib geupeugah lam kitab, ka lôn baca meuteumé. Jeulaih? Ka. Berarti bunoe, nyoe taeu ureueng inong geuéh linteung, nyan peugoe. Ureueng inong soe? Oh. Teukuék tu jak peugoe ureueng inong tetangga. Peugoe. Ka? Oke, lanjut. Yukrahu tahriman. Meukruh tahrim. Seumbahyang sunat nyang hana seubab. Na ka tamong bab laén. Bila taseumbahyang sunat hana seubab, nyoe hareuem. Óh lheueh seumbahyang suboh dan lheueh seumbahyang asar. Nyan teukeumbali keupada qada bunoe nyan. Ka? Lheueh seumbahyang suboh, han geubi seumbahyang sunat nyang hana seubab. Adapun seumbahyang nyang na seubab, nyan jeuet. Seubab itu ada dua. Na seubab dudoe, na seubab awai. Nyang han geubi seumbahyang, nyang seubab dudoe. Meunyoe na seubab awai, hana peue-peue. Contoh, seumbahyang geurhana. Seumbahyang geurhana. Keubeutulan lheueh seumbahyang asa geurhana uroe, ataupun lheueh seumbahyang suboh geurhana buleuen. Ka, meuitanyoe meunyoe ka geurhana kon sunat taseumbahyang? Sunat seumbahyang. Nyan sawai seumbahyang ngon geurhana. Sawai seumbahyang ngon geurhana. Awai geurhana, berarti awai seubab. Awai seubab, barô seumbahyang. Ka meupat? Ka. Mo? Ka, nyan awai seubab. Nyan jeuet seumbahyang lheueh seumbahyang suboh, jeuet seumbahyang lheueh seumbahyang asar. Na surah laén lom awai seumbahyang ngon seubab. Contoh, ihram. Ihram. Watée geutanyoe ka tapakée pakaian ihram, sibeulom taniet ihram geuyue seumbahyang ilée. Nyoe sawai seumbahyang ngon ihram? Awai seumbahyang. Berarti han jeuet seumbahyang lheueh seumbahyang suboh. Iko pi? Contoh. Sunat lom, toh lom. Istikharah. Seumbahyang istikharah, ék jeuet lheueh seumbahyang suboh? Han. Seumbahyang istikharah, ék jeuet lheueh seumbahyang asa? Han. Pakon han jeuet? Kareuna awai seumbahyang dudoe seubab. Pajan tameudoa istikharah? Lheueh seumbahyang. Seumbahyang bunoe, tameudoa jih eundreuk. Maka awai seumbahyang. Meunyoe awai seubab, jeuet. Meunyoe dudoe seubab, han jeuet. Jeulaih lé, iko pi? Ulangi lé. Han jeuet seumbahyang sunat lheueh seumbahyang suboh, lheueh seumbahyang asa. Nyan modal dasar lé. Modal dasar nyan. Han jeuet seumbahyang. Seumbahyang sunat nyang toh, nyang hana seubab. Ka saboh. Seumbahyang sunat nyang hana seubab. Seubab na dua, na awai seubab, na dudoe seubab. Meunyoe awai seubab, jeuet. Contoh lagée seumbahyang manyét. Seumbahyang manyét lheueh seumbahyang asa, ék jeuet? Jeuet. Pakon? Sawai meuninggai ngon seumbahyang. Ah, berarti awai seumbahyang. Apa? Awai seubab, jeuet seumbahyang lheueh seumbahyang asa. Tapi meunyoe awai seumbahyang ngon seubab, han jeuet. Contoh lagée tamong meuseujid. Iktikaf. Nyan seumbahyang nyan untuk iktikaf, berarti awai seumbahyang iktikaf, han jeuet. Nyan meunyoe lagée nyan keujadian. Tapi meunyoe geucok tiba awai tamong ngon seumbahyang, berarti jeuet. Sunat uduk, ék jeuet lheueh seumbahyang suboh? Sunat uduk. Saja lôn seumbahyang sunat uduk dua rakaat. Ék jeuet lheueh seumbahyang suboh? Ha, tangieng sawai uduk ngon seumbahyang. Ha, ka jeuet berarti. Lôn peugah contoh beuleu keupeue alat meurumpok pat laén? Mat ingat. Sunat uduk. Nyan sunat uduk nyan kon seumbahyang sembarangan seumbahyang nyan. Bilal bin Rabah, Nabi watée Isra Mi'raj, kan geuba lé malaikat trok u syeuruga. Geutanyong, "Peue tra su?" Trap, trap, trap su. Bak malaikat Jibril. Geutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, peue su nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Oh, nyan su silop, su tapak silop Bilal." Deh, kok hebat that Bilal, nyang keu lagée nyan? Bilal mantong i donya silop ka lam syeuruga. Treunlah Nabi watée Isra Mi'raj keu singoh uroe geumeurumpok ngon Bilal. "Ya Bilal, akhbirni bimaza ta'mal hatta sami'tu sauta na'laik fil jannah." Ceritakan kepadaku apa amalanmu yang lebih, yang hana lôn peubuet, sehingga lôn kalon, lôn deungoe silop droe keuh kana lam syeuruga. Ceritakan, peue tra. "Hana, ya Rasulullah, saban lagée droen peubuet, lagée droen peugah." "Han mungken. Han mungken na tapeubuet lagée lôn peubuet mandum. Pasti na nyang leubeh, sehingga gata geubri keumuliaan lé Allah, silop gata kana lam syeuruga." Peue tra jeuet peugah. Geujaweueb lé Bilal, "Nyang na, ya Rasulullah, meunoe. Setiap kali lôn berwuduk, lôn wuduk leuhô uroe, lôn wuduk po lapan beungoh, teutap lôn tamong lam teumpat seumbahyang, lôn seumbahyang sunat dua rakaat, saja lôn seumbahyang sunat wuduk dua rakaat." Itu belum ada riwayat dari Nabi. Masa nyan gohlom na Nabi geupeugah. Boh, nyang na leubeh nyang hana neupeubuet lé droen, ya Rasulullah, nyoe keunyoe. Nyang laén na lôn peubuet, walaupun lé droen peubuet. Laén sama mandum ibadat. Nyang beda nyoe keunyoe saboh. Setiap kali lôn berwuduk, sabe-sabe lôn seumbahyang sunat wuduk dua rakaat. Oh, ka beutôi nyoe keunyoe keulebihan berarti. Sunat wuduk. Jadi, tanyoe kadang-kadang na seumbahyang sunat wuduk, na. Beda keujeuet tu. Jangankan tapeubuet seumbahyang sunat wuduk, meutadeungoe gohlom kadang-kadang. Mudah-mudahan malam nyoe ka tadeungoe. Walaupun gohlom masa peubuet. Jeulaih? Nyan bilang. Nah, maka teukeudi lheueh seumbahyang suboh, iteubiet geunteut. Tajak bak kulah, taturi seumbahyang. Nyan tatamong lam meuseujid ataupun ho tajak, i rumoh teuh, jeuet taseumbahyang? Jeuet, pakon? Meunyoe seumbahyang sunat wuduk, karena awai seubab. Nyang han jeuet dudoe seubab. Toh contoh dudoe seubab. Seumbahyang sunat ihram. Watée geutanyoe keuneuk ihram, geuyue seumbahyang ilée. Sawai seumbahyang ngon ihram, han jeuet, han jeuet seumbahyang. Jeulaih? Ya? Meunyoe keuneuk seumbahyang. Ah, hana payah lé kana nyan. Lheueh taturi seumbahyang, takada seumbahyang, hana payah lé kana keudroe teuh. Saban lagée ureuëng tamong lam meuseujid keuneuk seumbahyang tahiyat meuseujid. Beugitu geuseumbahyang leuhô, tahiyat meuseujid ka meurumpok. Mah, geutamong lam meuseujid, geuseumbahyang ju saja lôn seumbahyang leuhô peuet rakaat. Tahiyat meuseujid na, na. Kana keudroe. Nah, na deuh meudah. Ka kureueng. Oke, göt. Ah, nyoe memang hana deuh lé. Tapreh dang pirang ujeuen ilée, meunyoe na pirang ka sambong lom, meunyoe hana pirang ka keu dawoe. Ya, wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab.